daamid ja härrad, päevakavasse oli sisse kirjutatud mulle üks ülesanne lõpsõnad öelda. Võtan arvata, et meil oli sisutihe ja korda läinud päev. Päeva teises pooles siin konverentsil olid ääretult huvitavad ettekanded ja samuti olid huvitavad ettekandjad isiksustena. Me jõudsime oma riikluse eelloost, nendest teetähistest, vahepeal kaotatud, meilt ära võetud iseseisvuse taaskätte võitmise teemadele ja teemadeni. Tõesti, kõikides tegevusteks peab olema kriitiline mass eeldusi. Päev on kuidagi sisse juhatanud, et siit võikski nüüd jätkata ja hakata lahkama, milline oli 18. aastaks siis see eelduste kogusumma kasvanud, et siis veebruaris oli see õige aeg. Aga kindlasti üks nendeks põhjusteks oli üks maailmne, ülemaailmne katastroof, esimene maailmasõda, mis koolitas välja suure hulga eestlastest ofitseride kaadrit, kes andis lahingu kogemuse eestlastest sõduritele, kes tulid siis, kui seda oli vaja, oma rahva ja riigi loomise ja kaitsmise nimel ka praktikas kasutama ja ellu viima. Kindlasti oli ka 5. aasta sündmusteks suur rida eeldusi, et sellised revolutsioonilised sündmused said laiemas plaanis toimuda ja et nad said toimuda sellisel kujul, nagu nad toimusid ka vaalis. Kindlasti oli palju teetähiseid ka varasemast perioodist. Ja ma siiski võtaksin teie veel korra aega, veidikene aega ja tänasel muusika-aastal, meie muusika-aastal tuletaksin meelde 1894. aasta laulupidu Tartus, mis oli samuti pühendatud Eesti rahva vabadusele, oli pühendatud 75. aastapäevale Liivima pärisorjusest vabastamise daatumi osas. Ja minu valduses on üks kroonika materjal, mille on kirja pannud üle 30 aasta Koeru ja Simuna vallas kihelkonnaarsti ametit pidanud mehe abikaasa, kui nad vanaduspõlve olid otsustanud minna pidama Tartusse ja vastselt Tartusse saabunana tõenäoliselt panid ka paremini tähele kõike, mis ümbruskonnas toimus. Ja proua Petti on kirjutanud sellest laulupeost, et oodata oli tuhandeid ja tuhandeid inimesi ja oli karta, et võib olla korrarikkumisi ja sellist häirivat, nagu ilminguid, aga midagi sellist tegelikkuses ei juhtunud. Ta kirjeldab, kuidas päevastele lauluproovidele läksid kombekalt naisterahvad koos meessaatjatega vaikselt
ja ehitult nagu läheksime kirikusse. Ma jäin selle üle mõtlema, millest selline ettevaatlikkus, mida ta kirjeldab, et kohalikud venelased seda üldsegi võimalikuks ei pidanud. Ja ta veel ütleb, et ega ka kusagil, ühelgi teisel maal vist nii oleks sellist pidu suudetud nii korrektselt ja kombekalt pidada. Aga milline oli see periood? Täna on siin nimetatud, õpetatud kirjameste seltsi sulgemist, see oli toimunud aasta varem. Tartu oli nimetatud Jurjeviks. Ametlik asjaamine toimus kõik vene keeles ja tõesti sellistes oludes rahvas ei saanud vääratada. Ta pidi olema äärmiselt distsiplineeritud ja ma julgen arvata, et läbi paljude põlvkondade on sama väärikalt ja vaoshoitult selle millegi, selle iseolemise, selle vabaduse ihaluse poole sammutud ja see on kätte võidetud, see on taas kätte võidetud ja tehkem kõik selleks, et seda hoida. Aitäh ja ma tänan väga omalt poolt ka ja Koeru valla poolt Ründo Mütsi, meie tänase ürituse eestvedajat ja peakorraldajat. Aitäh sulle!